Are you mad? You dey try, wetin dey worry you? You want me to match you? Wetin be your problem? If I hear pen from your mouth, na problem. If you ever make that yamayama come my presence again, na problem. He lock up. Truly, he no talk. If you no beat proud mom, he head no dey correct. If you no beat am, woman wey be say e dey like beating, dey like make man beat am. If you no beat proud mom, e head no dey dey house. So I come sit down reason am say, so na so I go dey beat this woman. Me, one day I come go kill am. I come go gym. So the best thing, I better let am be. Since no wan use her own head correct herself, calls go dey come. All those nyama nyama people call, different call. Say all those, wetin dem dey call them? All those Arab people. I never brush. If everything wey Frank talk here say na true, it shall be well with him and his family. If he just dey lie to win the public heart, Frank can never know peace. Come, Frank say, Susie, Susie, call me for a present. She is very right. Susie, Susie, I don respect you a lot o. When we I go wa. So na better you avoid me. Why we remember gba? Awa pa gwa gwa. Wa bia no gba wa ne no wodo, ne no bia obu o ekun wa masoto. Wa turn it bia to single father wa na lelebo. To dey vanity upon vanity. So wa wa gba gbe menu wa gu me gu wa gwa. Ave dede no ma respect gbe gbe ni me wa ya poloto. Ere ni me ma gba. Wa try, eh? Susie, Susie, laho, imi ewu fila kan, yes, fila kan gbe me. E pepe bie na after 17 years, but finally, ne no wodo ero. Ebu, aguro. Wa kebe goma goma, wa gwe gbo wa gwa. Ama gwo wa gwa, wa gwa lo ma. Uma understand, ama gwo wa gwa wa. Mommy Jore, wa gulo ye katiti. Me ho wa, wa weti to ge wa yari e pepore. This of where Susie Susie calling me keni je, okpia, or calling me keni me je. O emi no kpia do tell the public no. Susie Susie calling, o tell me down. O tell me down. O wa advice me we ni se, isi a ewe ni la wo we, ni to wa e, lu da wo ama. But ozuo na na do a change e. O ma pio me nwe o. O wi na wa pio me nwe. O wu e me we. E Frank wi e ma la lo mo we. E ma te oni gwan. E Frank o pe mo we. Frank, no try me o. Yeah. Frankie, typhoon. Ogwe e Deutschland. Ogwe me na ta we ni e dori o boy vi me. Oni e Frank. Onene. Ogwe ni me to e marriage ogwe ya ni bie ni na we no die marry court. Even before okere. Te to ma kon eri toto odi awe tia okere. Avo se ne di awe. Me we no ozuo na. Oga eri no no me ba de chocolate no mumo. Imi ata ma we no dori o boy vi me. Ono na, the government make na stop you go na ri me. Oh, wa. Ono na claim I say that. Oh, yeah, Frank, ma access to, oh, wetin me talk. When Frankie, when no tio ye ke no wa share live video. When no mo picture a new picture of ye la dia. Or it the story of how man me give up. E Frank, you talk egbe. You too lie. You too lie. Wait, me I share my video. You too lie. Why you dey fool yourself? Abi you no wan talk? E mommy Jore, wa gu lo ye ka titi, e wa titi ka the friend we ne mata no. Ha! We be go far gbe. Sisi ye wi ye kwa akun a wa atale ya. Oti owe, ibe pu we de. Oti owe, owo ku we na ba we gbu we fua. A ni wa ta fu. Oti owe, no Ritali, no wi Ritali, Ritali. E Jemi mana, oji, e Jemi. E Jemi mana, oji. Ogi me e ogi. E Frankie, i me ba ri e be bogo ni ya no tana, but i get bo. O wa mata ma we atiti lo bi atiti girlfriend there. Ijore Paris, ya ri e be bogo me. Ijore, we are what it my friend that Ijore, Mommy Ijore, one of Paris, Salt and Water Ministry. Ya ri e be bogo me. Ijore was ex-girlfriend of Atiti. If I lie, why ya ri e be bogo me? I mean wetin I dey talk. Before I talk, I talk with confidence. I just come. Una go say me I quiet, me I quiet. Me una go see all the lies. Boy, when he first come out, when a Frankie tear bojo we in Malalo Mohe. Frank, una la no mo he. Ya jo, una la no mo he, wetin do bawe. Ya jo mo asa, ya ji go asa, my brush. Una no mo he, wetin do lie to public. U don try to spoil my name to public. U pa mo pa nu me. All grow, all useless. Then go very useless now. Epo, eruno. Because in my go, I just come across the video the way they lie against my children, lie against me to win the public hearts. Imagine. Oh, ebu ena, ola lo mu he. Irejo, imana rejo unu, ewe. I just wake up. Oh. Best people dey call me, they don't let me sleep. Say, no enter house of this boy. Go see video when he dey lie. They no say he dey lie. They no say he dey. E Frankie yari e bob. E Frankie mana la lo mo he. Nu e ne ku gbe me. E Frankie ya la lo mo he. Mo da unu gba no hin. Unu gba no hin. Nu ne Frankie e de gbe my boy. And ya gbe Frankie the social media no come to pass. E Frank ola lu e no la le period. When all tie bojo we ora gele la li mo he. Awe me ba clean e la lo mo he. Okay. Hey, sa lo wa. Frankie, o ma la lo mo he. U la lo e. U la lo e. I ma re also, baby, come for my mouth. Baby, come for my mouth. Baby, come for my mouth. Hey, Frankie, baby, come for my mouth. I ma re jo nu ewe. I ma re jo nu ewe. Atiti, o, atiti, amaka me kan we o, eri no se we ta ma mi ta. Ti we ti to, yari e pe bore. Yari e pe bore, ya wu ka tutu fa ga ijore ne. So we wa tutu fa ga ijore, we ma, you marry la wa. Ugo la re o ti we one of no Italy. O we tu gwa wo su o se ni followers ne follow we. So o ku we. O ku we na we ba ku we fu Italy na na na. U re Jemi, u dori aduro. Hey. Inside of every nonsense there is truth. O ti o we ni no Italy, e Frankie we to gwa mu emu. Eh? Ore Jemi mama. Odori aduro, oni ogo ma gboni ya akole we ni unwa. Yoni ogo ko ni ya ku e fu abo, ko gbe ku fu abo kwa Italy. A single mother po mu eje mana, but ona dori aduro. Wa we ti ba imete ni ne no se. Mo mi jore, we ni wa we mo se se. Yes, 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 yes. Ati ti wa we ju wa we ku na wa we mu we fu. Wa we ti ba ta, wa ya ri e bogu me. Ya ku ri e o. Wa we ti ba ta wa ri e bebore. Frank, we wo we ma la lo he. Frank, u la lo u pe. Ebe o ya gwa lo. Mo na go watch Frank present video. You know wetin he talk? He say he bin wan use me get paper. Go back to his wife, say his wife for Nigeria, na university, go na lie. The wife for Nigeria na child or teacher. He first, Frank child, he fail exam, he fail, teacher pikin. Fail, he fail, he dey repeat am for school. My son was, he's never repeated in school. Me wey no go school. The little I know, I always have time for my kids. Frank child was repeated in school because he not do well. He was repeated for class. He come dey quarrel with the baby mama, say, "Ah, you when he be teacher, why your, my pikin repeat for school?" You don't understand? Why my pikin repeat for school? Why my pikin teacher pikin, they repeat am for school. Ask Frank how many class the pikin dey. He no get access to a pikin. Frank no get access to a pikin. I don wake up, I sleep around 1. I no dey sleep long like that. Now why I no go sleep? Me any gbimegbe. When I look be like who something dey weak. You know, no sense everywhere never bright. Everywhere dark. The camera not bright. Wa vi mo wa ni gbegbe. Ọmọ ekele ere. Me, my friends dey call me say take kata, they tell me say wetin happen? Wetin happen? Una dey believe Frank? Mommy Susie Susie wa se me kene Frank ije o. Wa da ta na we arrest o me pe ya ne be. Me ne be. Ime. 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 But la wo we respect wo tie me o. Ima ni ni joja nu eh. Avoid me. O ma o me ni ropa. O ma o me ni ropa. La wo wo avoid me. Oni pa ni pa ni awata ma we. Ma understand, avoid me because e bi bi e ka ma de gbe. E ro wo ado agu e gwa ni ha o yan like e o. Ọma ka we jo. Ehe. In case, when in a when you paro no water no gbe me gbe iwe ike tama we. Okwo bia no pe opa ro wodo. Ọma go pe ani di agbo ma gbe destiny okwo ni ki. A bia no pe opa ya mu e. Ehe. A bia no pe opa, a ya mu e. A bia no pe opa ya mu e. Wa bia no pe opa ni no pe we ya ke single father wa pa koko mo we ni me be koko mo na. Aluga ro. Alugaro, alugaro. Mama understand. Alugaro, alugaro. Mama bege mi okpa nuwe ya masoma. Uwa ye bie no pe okpa o, me bie no pe 12, me ma ye bie fo. Ovi wa ma se eke no ogwe no vi me ya ra moto. Mama understand. So wa gwa mi ami oni ho. E Frank do tie bojo we uga ke umana la lo mo he ni e to se ke ni je me se. U la lo mo he we tu ba do ata to public we if to say I clean you for lick my kpekus. Uga to se ke ne ra se Frankie. Uwa la lo. If man cannot have a reserve, how una say make woman take get reserve? Na only one sabi talk. Atiti wa gu lo ye kijore. Una jo ana e kia do ta me Frankie be ya ujore eh. Wa gu ma wa gu oge ta ya rie pepe kume. Ite me na ma we no to we ni ta ya ta. Emi ya le po na do akele ni ma ope ma eva. Po he first come out, all those video when he first do. If really say everything when he dey talk say na truth. If he say he sabi saga, me I dey saga with truth. He case bona latiabo. I will present. And even we ya rie pepe reni, ibe rie nuwa. Ibe rie nuwa. Even we ya rie pepe reni, ibe rie nuwa. Wa ya rie pepe kume. Even we ya rie pepe re, ya le tie boni ne. Ibe rie pepe ni, ibe rie go, ibe boni nuwa. Mami jore, wa gu lo ye katiti. Wa gu lo ye katiti, ibe nu mo se se. Oyo titi la wa ya we. You drop, use and drop. Ah, what a shame. What a shame. Na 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 titi ni tame Frank Victor. Veni ya ho we, veni we we chi, we tu we ye mue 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 mue. O se ni fe atiti na so wo bo. E Frank we wo we we ri ri so na mu ge vigbo. Frank, you are a betrayer. O se we ga to botama we nini. Ukpo we lo no ya na e hia. O ti we no ri Italy. Mo gu wo je wo kan we be ku we fo. Ya mo tu wa gbo wo kan wo wa gbe. O na ku we fo omo po bi enu Italy. O wo kan we me pe u me be Italy. Una te se mi do ya turu da se mi na last month. O ti we wa gu agbo wo kan we so e se tu wa obo no gbo ko no. Ha le mi no ko be gu o di obo ja. Ha. What a disgrace. Mommy Jore. Wa gu lo we de mi no se na titi mana mare we bu lo ye ke ye we tu we ye mine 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 mine. Ya we tu we ye mine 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 mine. Fra Mommy Jore wa woti bata. La wo wo. Ya ri e bebo, wa ri e bebo gume. Igo no ya ri e bebo ni gume. Ke Frank ma gele ta ma me wa titi tutu fa ga wa la drop you we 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 ya. Eh? Ya ri e bebo gume. Owe Frank wa Frank weti atiti o scandalize you we Paris. E Frank e titi ya ke e Frank ke it e Spain ye e France to to e partout na him e ka fo ya ko ana ne kwa ni me unwa. Una say make me quiet for all these rubbish lies. When this boy lie say na me dey beg am to get paper, make he marry me, make I give am paper. Epe no gare Jemi, make do ya in your swore. It's a big lie. It's a big lie. Ori me lie. Frank yari ebe bokume umata ma me we atiti o scandalize ijore ona dump eru ta wuje emo nyine. Ina do no we we gri o we ni jere wa we mu sese. Emo nyine atiti na drop abi ijoro drop atiti. Abi ijoro drop atiti e ito oge. Ina gwa kwa ere ne ru abi atagu drop me. Frank don tear bosho gu mata ma me we atiti scandalize ijore. Ona dudu va ga eru du he wi ya. Ijore atiti na dump e Frank. Next time wa mioma wa ga o ku gbe we saga. E saga no we make. Oge oge no. Uto oge gbe. Obi Frank iya drop e school. Obi teacher for that matter. Obi Frank ni Frank na ta waje school. Eke adolo, eke adolo, ojo, eke adolo, primary 6, secondary school, Amaje University. Ori aturo, Frank wa woti bata yari ebe bori. I talk with proof. Oboke Frank Maje school, eke adolo, normal eke adolo. Ojo, obi Frank, iya drop e school, ona fail, ona fail lesson, iya do agbo wo ka gwi we. We ne teacher, mo jo vi me wa gubo, wa ri she o vi me ke do fail the school. Please share this video. Wa ri she o vi me ke do fail the school. Eh? Wa ri she o vi me ke do fail the school. Wetin be time? Almost 8 o'clock. I go dey sleep like that because I be lazy youth like una. Cha cha, I be lazy youth like you. Olalue. I be lazy youth like you. Eh? I be lazy youth like you. I go dey sleep for 8 o'clock. Woman wey get children, if you no dey craze, if you no dey craze, person wey sleep 12, I go sleep till 8 o'clock when pikin don wake up to give am breakfast. 6 o'clock, me I don wake up. I don dey used to am because 6 o'clock na I take dey wake up to dey prepare my son to school. I go come prepare 7 o'clock or 7:30, I carry am comot for house. Then I dey sleep. When you don dey used to my body to wake up 6 o'clock, you know when I wake up since. I don even create video when I wan put for YouTube. Two video this morning. Uzuo, because you lazy. You feel say na so everybody be. I just sleep. I be all those people wey dey sleep till 12 o'clock. I be Frank Obewe. I dey lazy you to bono bodo. Why ya we go bono where support ota fun wa? I was zuo. Wa here. Wa here. Eni buwa wa po mi wa kon. Wa ke mo ari school. Wa ga rush. Idiots. Eh? Let old age show. E show good. I like am. At least I no dey fuck one man to another. In fact, video ko kopiri na wa tie for my parents. Or no ka wa tie ame we she too responsible, na responsible single mother. But now, who you don't many because of saga. You feel when you forget all the people when you gossip to me. Awa akele ya o. Awa akele ya. Ya imami yore we merena. Wa gu wa titi. Wa gu wa titi. Ona wa ebo emu uwe na titi, titi na wa use uwe. Ona we drop uwe. Menu we wa mu sese. Uwe we wia. Obo tu we we wia. A titi na use we drop uwe. Owo money me ruta wu me go. Ala me wi ko ni seye. Ikpe I try to take advantage of them. Eh? Ikpe I try to take advantage of them. Mommy Jore, Amaka make am well. Na camera, the day never bright. Everywhere dark. Imagine I dey inside room, I lock window. How you say, "Man, why man no look old? Why you no go look old? You dey craze." Eh? You dey craze. Why I no look old when e be say day never dark? Oh, day. When I no know say na long, a short day, a long, a short day, a long, I don't know, long night na dey see na. You no know. For darkness. Gele dey spit for my toto. Well, now, listen, Frank no leave me, na me leave Frank, and I must definitely go for another man. Yeah, why I care here? Why not go for another one? You dey craze. You feel say I no go for another man? Frank, come and swear say you no tell me say Atiti spit for Ijore toto. Come and tell me say Atiti, why dey I provoke? Atiti just come here and tell her say, "Bros, this your friend. E be like say una just look each other foul. Woman run leave you. He still, woman still run leave her. Una just match." Now, laugh, oh, he come provoke, he come cut call. Frank, tie bojo woman tama me we Atiti to last in Ijoro he. Now wo wo, we back and continue atoge. Continue atoge. Awe me na iye, me na iye, me na dera, me na wono na, me na we ni yedo latia, ni yedo mare, ni meri ebe ni ye. Wa oh wa. When we gele ni debe se, when we gele kwete mata no. When we gele ni debe se, when we gele kwete mata no. When we desperate ye ne bese, when we kwe o. Ogo gbu e, wa ju nje mo oge. Wa ju nje mo oge. My brother, I just dey come across the video. The analyzation never finish o. Na 301 yam. Any video when you do, I must come and come defend am. If man can talk lie, when I expect one person to lie against me, then I will quiet. I will quiet. Me when you don born finish, man wey you never marry, man wey you never marry. All your Facebook page, your Facebook wey you dey think say you get Facebook, dey do yamayama. I no wan do evil. I no wan do you evil. You no fit do me evil. All of them dey my phone here. All your fake accounts, e dey my phone here. The same you, proud mom, send another woman picture, go give Ivie. As evil as you are, Hola. Give Ivie, Ivie, say na Frank Victor wife be this one. Frank Victor girlfriend be this one. Ivie, Ivie say they beat that one. Ivie Nivie, we hona. Efra, Oyagbete. Ogwi me the picture man you. So oya ta me Oyagbete yi me the picture. Me gele the picture man you we Ivie Nivie. Oga mata wa me mi we ya ga ma o. Imari picture man go we ya mo oge ba me. Sagasa oga la we gbe nu ohu na. We mi oya je Nigeria. We nu ohu na ri continue ohu here. Now you see how desperate this woman be. Okay. She want chase everybody around me. Wetin tell me wetin dem dey chase people around am for? Ebero, Owero, Okpanogbokwo, Ebogba Ogomo. Ono na dey desperate about ya. Me desperate about ya. Ono wey me dey 1,000 euro ni ye. Me marry ne because e kia go ye na dey kill me. E kill me ne kere okpolo se ke Frank. Oh yeah, with that, we no mo ko we, oni abi do fa wa. Eje Frank, ugbe na beg hu gbe pagbe, ovie kia. Ovie kia. Then oguana. No be Smiler. This Smiler, Smiler. Ubere, emi no u. Uhona. Uhona. Nye te ta ni me yi mo bi Sierra Leone. Emi ni e u ye ta mo ma yi o ma o. E bo this boy dey fool. Say, imagine man wey fit come and say, "I beat am, I beat am, I beat am, I beat am." That one na man. Man wey come out dey talk for public. Oh, I know how many men don call me say, "This boy na very useless person." See wetin he dey talk for mouth. See wetin he dey talk for mouth. He feel say he dey do me. A lot of people dey look am like fool for that social media. Mommy Jore, wa go love your katiti. What's your titi na betu na say you go hey? Ovie Sierra Leone, ogun ye ya la lo he. Ovie Sierra Leone, ogun ye ya la lo he de Frank. E Frank, any oko no lele ola ni ya we hia. E Frank, do tie bojo, do yo mi ne tie bojo. Ye ba ye la la re we, i ma re jo wo nu, u ma la lo mo he, ya re ba ye la la re. Kpekus liquor. The most useless man on earth. Share this video. Mommy Jore disgrace me. For she to date Atiti, Atiti no marry am. Mommy Jore, you disgrace me. What a disgrace. What a disgrace. What a disgrace. So Atiti na wa me ugbo na me mugbe fua. Atiti, o water ma me o, ya ri ebe bore, wa ri ebe bogun me. O wi matter, I go answer. Ya we people no ya ri ebo, I go pay put. Atiti na wa ba we Ijore. Ona we tula senjo. We ona, wa Atiti yi we for na to senjo. Twe twe. We na ona na we ya yo. We na we ya yo. We na ma mana. Rota. Atiti na tula senjo. Atiti na tula senjo he. Atiti na tula senjo Ijore he. Owi ya mate mi pa ma me o. Step by step na hina. Just process. Number one, well, ota loge for nenia. Ota lo oge ko oge. Omo oge ba yi me innocent children. Ona mo oge ba ya. O wetin you saga. E boni ya e gbe Frank in social media no gbe Frank. Uwe no Frank, uwe me ne. E Frank mana la lo we. Uwe me gbe Frank. E Frank la lo we. Ima disi be Frank we je ne be. Uwe mo ga gbe Frank. Frank, uwe mo ga gbe o. Uwe mo ga gbe Frank. Uwe mo ga gbe in the mighty name of Jesus. Uwe mo ga gbe in the mighty name of Jesus. Uwe me nu la lo mana la lo we. Bona se. Uga la lo we uto oge kuma la lo we. Uwe mo ga gbe. Uwe mo ga gbe. Uwe ya nu e la lo we bona. E Frank uwe nu e nu ma la lo we bona kon pa. Uwe nu me la lo we bo kon pa o. E single mother ya fefefe no ele lo la le ya o hia. Iye si re lo, o la le ya o hia. Na le you want sabi talk. To tie bojo give me, I talk with confidence because I ain't in a bohin. I ain't in a bohin. Ya go ne ko ya me la ya me try ko la wa. Ma ko sa ni. Oni yen me bu wa. E make noise. Onye gị na-ebu ụwa, onye si elu ni onye gị na-ebu ụwa. E gun ai store. Be ti mi le gbe bi o, e gbe gun mi. Bi eto. Iwa salo we, e de ya san san we gan e. E Frank ne kana ya salo ma we. Ya be jini ya be rim si we ya no te wa wo wo ni ya rim si ya nu e. No wa ku we, no wa ju hu yo e. E Frank e me kia. Owo no se ne Frank na la lo we. E Frank e me kia. Eche Frank oye na ge kyo momo. O se no na la lo we. Wa mi gba mi bu ni la lo we ne ya gbu ya gwa uwe. Oke ogbe mo gba yi gwa uwe ge la lo we a. Ogbe gwa uwe gwa e ge la lo we a. Ma we no sabi do. If na kpeku se dey leak. Frank don tear bojo kuma la lo we. Atiti wa gududu boga Ijore. Atiti dudu boga Ijore. Ene, wa tie bu ana yi. Ọjọ́ we wa, ọgbọ 2 years was wo. Gbọmọ, sira me, ọjọ́ we na kọlẹ̀, ọwọ́ dọ̀ gbè wọ ọgùn a. Ọjọ́ we na tàmà ẹwẹ, wẹ kú ẹwẹ, ọgùn a méje, iṣẹ́ ti go. Ukwu eke ni je ga duro asi je my pun we room, iṣẹ́ ti go, ọjọ́ wo tàbí mata. We tàbí we mata. We tàbí we mata. Oboke Frank in Nigeria. Oni le look brave ne. No na bodo ata we if you wan collect paper for my hand, go meet him woman when he go university. He have work only for good 1 year plus since 2019. He have one. Ni Frank ya la webo. Iye go, Frank eri go kio ye. Ma worry go ne Frank wey, I do Christmas for your child. I do Christmas for your child. He no ewe Frank o. You dey give your pikin money. This money wey dem dey give you, say dem dey give, you dey give your pikin. Ogba dey craze. No, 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 ya wo, no, ya wo boyfriend of there. Na that, na you see, I say my face black. Na my face black because day never break. I close all window. I never open window. Na make me look like this. You no understand? Frank, I say yo, yeah. Frank, I say yo, yeah. Oh, we tie. Last money, ni no money wo kan. Ni Frank ya pay, he go no wo kan. We no deceive him. We no put him to shame to prove it to the world. Dagbo. Dagbo. Bene Frank ya pay no ye. We no put me to shame, no put it to the world. Ni na so ne Susie Susie. You no involve anybody. You are stupid. Cha cha. When they call Susie Susie name for my platform, you no involve people. Do me, I do you, God no dey vex. You are stupid. Uwa agbe o. Una go go in platform go dey write nonsense. Una go here make me shut up. All this video go analyze am. Ime swear. Ye we go agwa. Ye we ye talk ne gbe ye mama. Me, you never know me. Oma ene. Eni ya ne Frank Italova. Ni jo mo eso. Una ba we me deceive Frank. Ha. Me deceive Frank ye ne be me yin ye ne be. E Frank ya o wa. O de gbe mi no wu jo bono le tak mo we. Ogi we ni get belle na na we. Tete we. E Frank e bona wa o wa. O wa gbe. O wa gbe. Mommy Jore. Wa go hu atiti. Atiti egwe o, ijoro ta mame. Ya saga me. Oke saga me, yari ebe bore we, ala. Yari ebe bo gume, iya ke no ta mame. Ebo egbe me. A best friend you were, water me. Owo water me. Uzenu ya tutu fa ga jore, egu ijore, oye ble, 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 ble. Owo to ye ble, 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 ble. Owo to ye ble, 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 ble. Owo to ijore ye ble, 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 ble. Owo ye ble, ble, ijore wi, aga we si aye. Ade we no wi, ati e bros, atiti. Ago egbe ago ko mete nu we. Bros, if Frank come beg me, if you come beg me, I go still accept his apology. If I go still beg am, do me, I do you. E good. If person do you something, do am back before una go settle am. How can he no know say you come beg me? He still may not lie against me. Una expect me to quiet. Uwa agbe o, when he commit nonsense. Frank can never beg me. He no get right to beg me. Yes, I'm presenting my attitude the same way Frank presents his attitude. You know, Darlington, I'm just presenting my attitude the same way Frank presents his stupid attitude. Mommy Yore, wa gu wa titi. When we must gbe na. Titi na wa ba use one hour drop wa. We dey ta mo wa na ya gbuwe. You understand? We tell ta mo wa na ya gbuwe. We na ya gbuwe. We to we gbo we, u gbo we wo sie. Ihe wu we ya agwu ya. O se na titi na zuko bo wu mo ni le. Igo wo believe yi. E ma ta no. Ihe wu mo ni le go bi gbo no kuluku teti ni. O fi u opa o e ba accommodate we. Because ihe wu wo lu obi gbo. Ibi e toro poropa no e ba mu we jo kwa ero. O se na titi mana mare ogwe. Eh? Eh? Una when you dey craze, say na una go dey commit nonsense for you, dey lie against my children. Against my children. You dey lie against my children. Una no stupid o. Una just dey expect una dey listen to rubbish. I go come out, come quiet. Abi, I go come there, I go come quiet. Mommy Jore, your attention is needed. Come here. Wa ku lo bi katiti. Titi na pepe na titi. We no know what we must say. We be kpuwe. No, I no need marriage o. I don born finish. You no understand? And Frank matter no owe me o. But I come and people dey call me say, you know they say wetin Frank go dey talk for there. You know I'm here, okay, no, but the thing no let me take rest. You only carry the drop up money. Ni ken or the Latin we do drop kere kere. Or the Latin ko do drop kere kere. At least, maybe Master Frankie na. He didn't give me wa. If Frankie ever access to his child, why me old picture ne? No way, no get by Facebook. Or mukia. E ma obi e ba, o ma ebe no ye nwa se. Ne be gwi me kwa. E Frank me no ye nwa se, a motivational speaker. No abato no mo. Abato no ole shadi no me. Abato no le one shadi no me. Eh? Oti we. Woja, wa na mi ere se tu wa ya fefe fa wu no gboko wa ya hi. Wa wa gboko hufua. Wa wa wo wa okwo eju wa boja. Ya me be wo wo ku wa Italy ogbo ku fua we na die Jenny. Do do ya duro. Oti we. Oti we. Oti we bad gang. Bad set. Okun obono gboko. Obono gboko. All useless set of people. Do salika yo he. Do salika yo he. Why expect you anybody to tell you what me? I who my way like good feel over here. Ede ne tell you to ya feel e ko so pa no gboko. Iye tekele feel e ko maybe iye se bio e pio e pio e. Me no tama me we shut up. Me I talk to me I te do centro. Join me do centro. Iye kele feel e ko. We we go pa no we tama ma yin na mu yen so e ni e contribute. 2 weeks no gbe bo pa no ma te pure water. Pure water ma te ye ma. He can at least he can be friend the boy ne. At least you have a day chocolate, a bread of a way, of a take in the heart. You useless say. No ege ni wie kokobiri ya call me. No na do ato ge ma me wi wie kokobiri ya to go call me. Re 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 re. Nyo la ni wie iwie siri lo hia. Na him dey suck one kpekus to another. O gba no me mwere to wa te no ya la webo. O be kwa ma kwa. Eh? Hello? Hello, boss lady. Good morning. Good morning. Oh. Now, since yesterday, I will try my book contact you. We na your fans, we dey follow you up and down. You dey hear me? Yeah. I wonder why you dey give all those people like time just dey reply. Bros, bros, no vex. Go see the kind life wey this boy lie against my children. Listen, listen. Okay, he say he dey where I dey. Mommy Susie Susie call him, eh? Mommy, wait now. He dey where I dey. Mommy Susie Susie call me. Mommy Susie Susie no know say he dey where I dey. But he come out first to come dey fool me, dey lie. If to say Mommy Susie Susie still talk bad thing, eh, you know the time now. Eh, you know the time now. Sorry, Mama, ma tell you something. I no blame anybody. Na you me blame. I know. You know why I blame you? You na social media person. I was so surprised when you go dey follow social media person like you. Na the result now you just say so. So make we fool ourselves, bros. You be woman, believe in me. Bros, forget that story. Frank, wa gu le la titi, wa titi wa gu ya, but wa se you ijore. Na wa tu la senjo pro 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 pro. Eri be eri sinu ku pin na ne. Eri be eri sinu ku pin na ne. So e se tu wa obono gboko baba hin. E mo tai o. E mo tai. E Frank o tai. So we wa una dey close my mouth. When mouth dey come out, because when I receive for a present for Susie Susie, he come talk am for public. Just only call everything when he talk now, let that call be truth. No wonder the Susie Susie that way. People dey deceive person for document. People dey deceive person for doc. That means Susie Susie dey believe him in Ozuonata or Manoka Gbugwene describe who we te washawo. Tirane aya te Frank ya give a story of a generation where ne Frank. Then Otoya de Zaragoza ya respect na te enjoy. Then we vero we ya then ya useless ro we no respect. Esirani era call eta me. Me matter le ni o. Me as a woman, I no come and come talk that one. But I receive call for a present. He come and go dey tell Susie Susie. He go dey tell Susie Susie. So he go dey tell for you to the world. Ebi ta tell ni. Susie Susie ma tell ni ita mame. Ama tell ni ita mame. But Frankie, or you like to brainwash ya. Only na like to train direct. Area mi no munyi. Oko no munyi o ye to maro ro koto. Obiele op, o me fa bie. After 17 years, 11 years out to be away. Eh o. Ma we wo pa makin. Okpa makin. Ma wo pa koko we no kai mo pa be koko go me. Yes. Ogi me mo pa ko be ko ke government dey support. Yes. Because je no mana ri ro mo latia. Our pay no money. Omo ya na pure mera. Obi wa mera. Obi wa mera according to you. Edu be tamame. Obi wa mera. Obi me mera. They are the same. Partner in crime. Abia no papa ya mwe. The proof no giro na go be fokpa. Ne no go dona so kon go dona so wato. Eh? Ni ena gua, call me. Ni ena gua, ni ena laja do agua, wa ma bego ni. Sisi calling me. Fine. Ukpiye no, no do atalo the public here. Ukpiye no, no do atalo de. Una dey say make me quiet. I be woman. Man no get shame. Me wey don born finish. I be woman. Since yesterday they publish me. A lot of men dey call me. I go see see man. I go see see man. Forget that story. No ban we, no ban we the social media ye mi oto. Am I women? So forget those story. If I not come out to express myself, to defend myself, how the man go take believe everything wey he talk na lie? How he go take believe? How the man go take believe say everything wey this Oswald dey talk say na lie? No, no, nyaga, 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 face social media na go who? Wa ma beg oni. You know, Bamawu or Taleya to just destroy my name. Wa when he quiet. No. Let me fast am small. Baby. Wow. The record here now, we no go viral here now. She was the one that played that voice record. Told that same innocent girl. You understand? Only one to call me where about this now. What did happen? Who be this girl? So the voice record, you Well, you know what I mean? You never reply this boy. Now that Susie Susie here when he talk inside. If na better man, Susie Susie call me for his presence. Na his duty to come out on public to say it. Na his duty to come out on public to say it. Susie Susie call me for a presence. E no cost me. I no cost am. Wait oh, when you dey talk, when Susie Susie, we say Susie Susie ask me say me I ba. Esaga na your mate. I think say I no ready. I ready. Ijeme. I ready. Imo emo gbe ko wa. Isu wa ko gba se me e. Isu wa se me e. Isu wa se me e. O saga me go saga me ne me ki wa me me a. Okay, saga na your mate. Saga na my mate. Saga na my mate. Saga is a bitch. Akwa be you wa wa ta wa na wa wa wa. Ima ti abo no Susie Susie o. Ima ya ni tawe saga na your mate. Akwa be you wa wa. Akwa be you wa wa. O wa mu e, o wa mu e wa keso awe saga. O wa mu ne wa keso awe saga. O wa mu igbe wa keso awe saga. Saga akwa be you wa wa. Ijore wa gu wa titi. Ijore wa gu wa titi. O gu wa titi. Ana me wetin I describe we me na be to hon. After many years, after many years, me na be to hon. Not that like we no get aduro boy na. Ona be hon. He no do with my enemy. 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 When he be say na he push me to insult Avielele. He push me to insult Avielele. The next day, because he dey toast Avielele friend, he go at Itime, he wish make the girl wish Avielele happy birthday. He no reach 4 hours. Avielele come out, go dey insult me. Who betrayed each other? So I have to come out to mingle with his enemy too. Do me, I do you, mommy. Diamond, I don't know. Who did betray each other? Who betrayed each other? Who betrayed each other? Who betrayed each other? Eh? Who betrayed each other? He first insult me. Avielele when he say, make me insult. Now he push me to insult Avielele. Me and I just get small trash. I no know say they toast Avielele friend. Now Avielele man people know say that girl na his girlfriend. She dey call me husband snatcher. E no reach 4 hours. Avielele come and come dey place curse on my precious children. Then you expect me, Diamond, to quiet because you are not a mother. You will allow one nick-up, one junkie to insult your children. And you will keep quiet because you want to be a responsible mother. Wetin make you be a responsible mother if you cannot fight for your children? How can you be a responsible mother if you cannot fight for your children? I'm the ime you go ime. Ọma ibi ọma ni ihe na amụ lesson ime. Toge tale ni ya no ma suppose no talo. Wa ma bere Diamond wa gwo ọnụ. Talo oge ana mego kala tia na etia. Ọma tale ni ọna tia me. Omata leni, omata wu me wia o. But now, he yi tagwe wu me wia. Iye yi tawu ime wia, omakata leni. But wa ya na areba wa na comment nonsense. Okwo ni uwa, wa beri bia ni ya molesting ya. You people do nothing about it. And you people will be in that platform listening to trash. Then you expect me to quiet. We where to wa ne kwe. Ama support mi wa lele Frank Ikunwa. Then ya bring down una image. The whole world don beg eh. Wa pa ja be ga gbashawo. Devil no ma gbashawo. No wa na luga ni kwa na mugwa. Devil no ma gbashawo. Ana be Frank you wa ki ashawo. Ewe ya no ri ewe boto gbashawo. Ewe ya no ri ewe boto gbashawo. Frank you wa ya kan ashawo. Wa po pojo e wa clap. Wa clap. No na Latian to wish Avielele happy birthday after he push me to insult him. Even Eketi na Yetana, this big couple push me to insult him. A real man, when you are going into trouble, he will stop you. But instead, he open page for me to retaliate. Then you are here educated. I think you even go to school. Let us stop him. I'm that woman or go borrow anything in you. I'ma give him a go ahead. I will not do it. He push me. Okay, there was a man I insult ticket. Ayo, when he insult ticket. Ayo, when he insult ticket. Ayo, when he insult ticket. Iye mo ticket, I must to gbe o, ku bad. Ogun I must to gbe kit. Ogun I must to gbe. But no push him first. But imagine. He tell me say he no fit call a woman okpo. Me until he do am to my eye. Until he do am to my eye. You no understand? Man can change. I no born for am now talk like say I no wash am. Na im be wetin dem call for courtship. Na im be wetin happen. I look am say na character wey dey perform to dey call woman okpo. Na im take reach where I dey now cut off. So why una dey talk say I know say? Na I know say na make me back off. No be the I know say make me back off. Me be enemy. Ama wetin be my. He me be enemy. Ama wetin me be my. Ama wetin me be my. Me be enemy. Me be enemy. Ama wetin be my. Me I block this also. Me be enemy. Ama wetin be my. But ni ina la ta ta lo oge na. Wa ma beg on mommy jore. U fall in hand you any wa like you say. Ijore ina wa about to last your wo he. Yana wa about to last your wo he. Yana wa about to last your wo he. Ah, mommy jore this video. Mo na share this video make e go viral. Mo e go viral. Make e go viral. You no understand? E Frankie talo, e mo e no iwa di me sebu gwe. Okay, the wrong one, I dey my house. My house. My house when I pay my bills. Mommy Susie Susie na calling me advice me. Ukpos no no. Okay, man, he follow me there house. If Susie Susie dey call me, he no go hear before. He no go hear before. But ona the eba neta. Ona the eba ogoge, ona the eta. To ona the eba ogoge, ona the eta. Wa when me no kwo. Ikwo, women wey God create to nag, no as a nag. You gonna say make me quiet. When man cannot control his mouth. When man cannot control his mouth. Eh? When man cannot control his mouth. Okwo no piano kpekpa, at least unyi mo na mo gba ni the ejo wa. When man cannot control his mouth, una expect me to keep quiet. He nice when or they tell me the tori bump of efo. Obun, owapun. Yeah, they are guessing come the single mother no more go wa. Get a flag no PM for. They no must say, oh, baba banu women, you no get access to that child. Born throw away. Sperm donor. Sperm donor. Awo bono gbeko. Sperm donor. We born throw away. We are the single mother no more go wa. You also, you have to be ashamed of yourself. When we are bella consumer bere. A single mother no we tie bona ula minya we hia ya rie be bore woman la lomo he. Ula loy 6 hours. Iwa arejo. Iya andu we nyo wa kun. Wa zaga. Oviekia. Oviekia ne kuemu. Oviekia ne kuemu. Oviekia. You are not ashamed of yourself. Get on ave omo dede 60 years ijowa. Iya we ru de beno. Ula lu ene for one good year. Se be mala ilaja. Wa gba loko no ya ke single mother ne be ala latia. Wa o wa wa gbon. You know what it pay me? He said he won't use me get paper. Go back to your wife when you go university. Okoni abo egba ku. Neri le ra ege na na mo bi e. A pastor, a birthday gift in a Frankie den of ye. Since egbe oro mo, ye you birthday. Ona the gift ki ye. E pa, iya na mu ki ye the church. Iya ma ko no ye no ti ye mu ne. Iya na reject a gift. Uwe ma bua. We argue ma no mo gwe wa. Look at your set. E money bie mu fua. E money bie mu fua no mo egwe. A sperm donor. Sperm donor. Wa we yon kwa na le one get maths. Me, na there una know say I no dey quick talk. I no be that woman wey you tell secret, I come dey talk. But see this idiot, I make call for my house. I make call for my house, so Susie Susie call me. He carry am come out, come dey talk for public. Okay, person dey your house. Susie Susie call me. He no go know, he no go hear before. Won. Won. He no go hear. When he be say he put am join Frank. Or he put am join mouth, come dey talk. And una expect woman wey God create to be nag to quiet. He have to spoil my image. I will quiet because I wan respect myself. Because I no come out. But when the Apostle Suleiman, when I even level say, eh? If person accuse am, that man dey always dey come out to clear the hair. That man dey always dey come out to clear the hair. Talk less of me. What are you saying? I'm a woman, so I have to clear the hair. I get mental issue just like your mother, like usual. Like usual. Yes. You don't understand? Apostle Suleiman, you go, oh, you come out to clear the hair. Talk less of me. How can a man, I receive call for a present? When Susie Susie call me, he come out on public to say it, and you people expect me to be ashamed. Una useless method. No be mu wa gboto. Una no tell her to be ashamed. Ma go enya to no cast one secret. That is the only thing. Emi ya no tell. That is the emi ema takere no ruwe. We emi opa mi me beg you. Una make me vex come out. Nike, I no care because na rubbish. Odio we dey by Mummy Jore. What's your name? Owo kun wa na ko. Owo kun odio we gi gbowo kan Italy. O gi gbowo kan Italy, owo kan na ko fo na to ya duro me jemi. Ogbe to odio we gwa mo mo. Si ra no ya receive o ya call odio we ata me we. E bi nu me nu ya gwa. U gwa se o se ni me na follow we. Get to gwa mi kemeke. Odio we, if you dey here, you see and say you tell am. Me lodge to tire. I come out, come talk am. I come out, come talk am. But he come out, say I receive call from him mommy, from mommy Susie Susie. He come out, come talk am. Say, una expect me to quiet. Do me, I do you. Wetin you no want person do to you, don't do am to people. You dey craze. Stupid commenter, una dey craze. Let me fool myself. He wan grow page now. He wan use me grow page. You know say if you dey talk my matter, people dey watch am. So me, who am I not to talk? Who am I? Frank, yari ebe ko kumege mi ya mitana na itoge. Odio we wa no re Italy. Bo jo ko we ku we ku fua. Bo se wa ni ye do, ni wa na gbo ku wa no ku wa na ku wa fua. Opo omo po omo po wa ya pie. Omo pa wo ke jo we no re Italy we pie ne. O ke ke le gbe ku fua. Ona do ya duro we jemi. What's here? Ogwe nu ya gwa na meke meke ogwe era. Ogwe ya pa wa kere. So wani information Frank wa bodio we eri apa ya kere. Ile GPC wa bodio we eri apa ya kere. Enoge wa bodio we eri apa ya kere. Ogwe na odio we ya gwa meke meke na we eri gwa meke meke. Ogwe ra odio we eri ani ya ya je. So wani information ge. Wa ya ri wa bodio we. O wa won so wa. O ma na ri enu wa won go ma ono ri enu wa. Iya wo dio we, they are best of friends. But that word ojo join GPC, ojo na me odo a wave. You understand? So when the information dio we, Frank wa bodio we, they came from the same area. O wa won so wa. You no understand? O wa won so wa. Wa bo so wa. Odogun. Odogun. Mr. Miss Ori Odogun. Why una no dey talk truth? If man can come out on public to spoil my name, he forget the good time and the good time no matter what. Una still remember the good time. But he come out without no shame. Without no shame. He come out without no shame to dey talk nonsense. Una expect me to enter house without no talking? Eh? Una expect me to come inside, no talk? Make you just spoil my name, lie against me. Abi? Make you just lie against my children. Well, if me and I get problem, wetin concern my children? Wetin concern my children for inside? Wetin concern my children? Una expect me to quiet? Wetin concern my children? Wetin concern my children? If Bola wa ya gbenu wa yobi wa ya asa, wa ni support, wa ni tama me we me a quiet. Eh? Wetin concern my children? You no fit talk to me. You don start to dey talk to my children before I even talk to your pikin yesterday. Wetin concern my children? When you be say never talk, you don add my children to the mess. You don add my children to the mess, and you expect me to quiet, to be a good woman because igwa lodo no don agbuwa. Odo gbuwa, nena lodo no mama. Odo dan. Tete de woto je ije. Tete de woto je ijo. If a man cannot have a self-control, how do you expect woman to? How do you expect woman to control herself? Or be on a reserve or wo? Now man suppose get reserve, not be woman. When I dey talk truth, you go punish all the stupid commenters. How can a man be talking to my child without remembering the good time? Or is it like come for 2 weeks here? E easy to feed person for 2. Ẹ̀yin ni lè gbọ́, ẹ̀yin lè rí ọ̀rẹ́ àwọn àgbọ̀n mà. Ẹ̀yin ni lè rí ọ̀rẹ́ àwọn àgbọ̀n mà. Eh? Ẹ̀yin ni lè rí ọ̀rẹ́ àwọn àgbọ̀n mà. Even though me come out come dey even dey stupid self. As a man, he no suppose wait first. May he wait first. But he was the first that came out to start talking to me. If I talk for social media, you go say na here I dey talk to. I call your name. If you no do bad, what you dey expect? Why you dey expect? Why you dey think so? Ẹ̀yin ni lè bá wọn gbọ́ wọn. Una expect me to quiet. I should quiet. I should quiet. I know say he forget his child. Na make me watch am, I investigate am. If I no ask am question, I take know say he abandon his child. Imana no, Tavinaya, eh? You look me like that woman when the man go come in life, I no go investigate am. He talk am say I be good investigator. He know ta. He know ta. He know ta. I ask a question. Eh? He know ta. Lovette, good morning. Mommy Jore, wakumuwe na titi na tula seji. Good morning, I dey fine. You no understand? I sleep with Frank because say he come my help when I need help. He don dey toast me for long. That opportunity say make he just come take use and help me. Why I no come invite am before I come get problem? Tete Kate no gbe o, na Kate push me. E Kate oya me so obo. E Kate oya me so obo say no go na gbere Kate gbije Kate. Ona ya me so bo uro me me. Ona ya me so bo uro me me Kate say na ya. Ume single mother no eti me no ta we. Thank God say I never go Frank house o. Thank God say I never go Frank house o. Ume single mother no eti me we e Frank toast ya. Thank God say I no gree make he come my house. Thank God say I no gree make he come my house. Ume single mother no eti me. Ume single mother no eti me. You know how many single mother don call me? You know how many single mother don call me say thank God say I no let her come my house. So na so Frank be, na so Frank be, na so Frank be. You know how many single mother don call me? No, me I speak English, make the world know how stupid some of our Edo men be. Me I speak English, make dem know how stupid. The reason why we no dey marry our Edo men, because most of them are so useless. People like Frank are so useless. Ọjọ́ we wa ku gbọ̀wọ̀ kan wẹ́. Nọ̀fọ̀ kan wẹ́ náà kù wẹ́ fún àbí tálú náà dòrí àdúró bẹ̀ jẹ́ mi. Say me I quiet. I should quiet. Good girl. Bath material. When man go dey mess up, I go dey laugh. Oh, me I for see husband, the husband Ogbeluwa. Uwa, oh, the man wey ma gui no jump. Again, no to the man wey asukpa kano. Oni, oni ikabu. Owimo, owimo, if you know to mo ge ba we mo send the picture ge ni ge, ogun ga gbe fi gbogbo na, ona e matter. Mo send the picture, ona e mo send the picture give you. Oh man, oh man, ye ga ma. E mo send the picture give you. If you ga gbe o. O ga gbe o, ye fa. Eh? Kete ka no gwa gbera gbije. Only the to be Frank. Okpa de Frank ke toast ni makwene. There we that way, YouTube na to do dere opportunity ya dey. You understand? Opportunity ya dey. Oya dey. Oya lawa me. So Eketi. Yes. Eketi no. Eketi no. Eketi no. Eketi no gbe o. Eketi no gbe o. Mommy Yore, why do you sleep with Atiti? Me I talk am for English so that make your husband for see am. Mero water. Mommy Yore, why do you give kpekus to Atiti to do? Mommy Yore, why do you let Atiti to spit on your kpekus? Mommy Yore, why do you spit on? No wonder Mommy Yore hate Benin men. Now I see the reason why Mommy Yore hate Benin men, because you don first follow the one wey spit for her kpekus. No wonder now I see the reason why you dey always dey say Benin men, Benin men, Benin men, Benin men. She's talking out of experience. Mommy Yore, you fall my hand o. When they puwe, you no dey wash kpekus. Why you no dey wash kpekus? Frank say Atiti tell her say you no dey wash kpekus, na make am leave you. Say your kpekus, if you wan put pant, you go make wah. Oh yeah. Frank, you happy bore? Go bring ojuju. Go bring ojuju. Say you no tell me. Say I just come out this early morning, come there, I come involve Atiti for wetin you no know. Frank, you are a bad friend. You are a betrayer. Traditional man, when you know you. You expect me to quiet after you make friends with who you push me to insult, to him, his friend. Yeah, to get a friend. And you expect me. Ah, what bear you are. Nake kuwa miewo. Nake kuwa miewo. Nake kuwa miewo. Frank, you are a disgrace to friends. You are a disgrace to friends. I never open window this morning. I make my face rough. My face no be like this. So if I come out, una see am, una know my face. So na the camera. You no understand? So, ni make kuwa miewo. Na wa gia Titi. To accept my, I dey house my house odion. Wetin you dey talk? Na today I na tell you make careful where. If you no test man, if you no try relationship, if you no test relationship, how you wan take know say e good or e no good? Lawo go ma, I no regret doing am. Una forget that story. When they tell me say you for no gree, for no gree, I gree. Ah, I use am take scratch am. You get what you doing? You go my lie, ladia. You for dey ask me what I for dey talk say you for no give am money, you for no pay put, you for no pay. E easy make ma come help you collect 2,600 euro for account. Collect 2,600 euro, no give am chichi. Na he pay me, pay me put. Water lo na him. He pay me to sleep with me. 2,600 euro or win ayo. He work put. Na he lose. Wetin una dey talk? Una get sense. If na another person help me do that thing, na 50-50. And na so my kpekus dey expensive, 2,600 euro. If I kiya ome. Without no 50 euro or tickets. What are you people saying? Tete iye igo ni o egbe lele nene YouTube. Wa gun wa. Una dey talk without no point. Ozuo. Who ene gan eh? Ticket ma teyo. Ticket ma teyo. Who ene expensive? Who ene expensive? Are you people crazy blaming me? Did you do me for free? And Rudene, na me use and drop. Me use and drop. He help me do the thing. He lick my kpekus. I no give am pin out of 2,600. What are you people saying? Easy for man to help you to hem 2,000. He just do, he just lick kpekus. He even lick you on top. Una dey blame me. Why blame me? Who was war? Why you people dey talk out of point? Frank pay me 2,600 to lick my kpekus. He pay me 2,600 to lick my kpekus. Share this video. The craze. She said, "Na how men go fit sleep with me? Why you no sleep with me before this one fall come? Why you no sleep with me before this situation happen?" He sleep with me because I want to use am. I use him. I drop him. Yes, I'm a shameless woman. You just the same. Efosa, you are so shameless to be here and listening to a nonsense because I win. I practice what I preach. Who was war? Who was war? Are you I use Frank. I drop him. I use Frank and drop him. He pay me 2,600 euro to do am. Yes, sorry for your own kids. Na block you yourself. Sorry for your own kids. Na your pikin you sorry for. Awola Loe. He pay me 2,600 euro to lick my kpekus. He pay me 2,600 euro to lick my kpekus. Without pin, no fall down. See that they talk say, if not be I suppose pay. E suppose be 50-50, 1313 for him to bring that money out. So we hear am say, how kpekus say dey expensive? How kpekus say dey expensive reach? How kpekus say dey expensive reach? How kpekus say dey expensive reach? Una dey talk, una no dey think. Una no dey think. Una no dey think. If no be say I wan use am, why I no invite am come my house, make he come my house before the thing happen? If una get sense, wa come, why you concern? Why you concern? 8:30, I go give my children breakfast. At least I wan go give my children breakfast. It's my priority. Are you people mad? My sister, they no dey too dey beautiful when it comes to hustle. Move that thing. No, no, so ma ye Frank ma tell we Suzy Suzy gbigbe ajabe Benjo. No gbigbe ajabe no we no hustle. They no mass. Imaro be Suzy Suzy o. But all who we Frank Osweni we be platform oge. He said tiro we ma we we yegbe. Uma o we mi ropa. Ije wo ye kin. But ya blame Frank we he receive a call we wo gwa me. Ona na jabe public to ta. O bo ma na receive a call. O una receive a call wo wa. O ma no guwero we ton. Ona do ato ge ye pion me nwe ye na ga gwo me the kitchen wo wa ni bi kaje. See wetin they talk for public. O wa ni bi kaje. Ye na ga gwo me. Ye na ga gwo me. See wetin they talk for public. Then you hear me, I come quiet, good girl. Abi? Me, I come quiet, good girl. Frank is the most useless man so far. Me, I quiet, good girl. I dey talk for my, wetin I dey do for my private house, receive woman call, mommy when he call me, advise me. But this idiot go so low to go and say it in public. Oh, I no get right to talk, I no get privacy for my house again. I no get privacy for my house again. I no get. I no get privacy for my house again. I no talk for my house again. Ihe blame wa because wa yera mo e fa se Frank no re no wa more re poto. Also wa na be wash e describe ko ni wa. How can a woman be washing a man describing ikpekus? I'm ije me. Why you tell Frank do me? Or do win a me? Instead of me to pay him, or you now you go ni yasa. Only he die now. He marry go ne. Frank work for kpekus. He work for it. Aga na where he yagba no. Aga na he ya no me 1,000 euro. Then it was too late. It was too late. Frank, la diano do talo oge no talofo. Do talofo. Uke talofo. Make sure we are making peace with your baby mama. No for agba owo we because ori me, ogwi me. Suka ya gba owo vi we ne. Ya gba owo we. Because we ra, we bi okpa na we o na bie na. Okpa me ba abandon the first child. Okay, I ba abandon the second child. You abandon your, you donate your sperm for your fellow man to take care of. And you are coming out to motivate men. Olaloe, olaloe, olaloe. Tetu ene clean, ye la lo Frank ugba kon yo. Be, ire yo wonu. Ugba kon yo. E Frank e brush. E brush. 2 o'clock, e Frank e brush. He push eh, mo push eh, he push eh, he ga go. Frank come go and brush. Away if I be good woman. Frank, swear say I no dey push you. He ga go, Frank come go brush now. If you want kiss me, I go say no. Your mouth dey smell. I no fit kiss you. Omoruyi, na your partner e krem wa eni ori oja to wa mana fi worry boy se duwa. O boy se duwa wi pe oja. Ya esu ya no, o ya dono. Eru eri wa che. Eri wa che. Yes, so my children go see, grow, see am, and my children will be proud of me. My children will be proud of me. You understand? How can a man, ekwe mu wa ni ri edo bua? Ekwe mu wa ni ri edo bua? Eh? Leave them, na the useless men dey here so. Owa diyan ya wa kalo. Ebi mi aso ne ni. Me go wa go wa see the domo story make receive sense. So that you make an adi wa brush no ya mu ko to ema. Wa mu ko gboto gbe. I no beg Frank why he no buy my children chocolate o. My children are living good. He talk am for a live video. When I go watch he 4 days live video. I no beg. I only use am take motivate am. Say when he ask me for money, when he ask me for money, I come tell am say when you dey come my house, house wey children dey, you no buy 1 euro chocolate come my house. Why you dey find money for my hand? That one I beg. Normally, if you get sense or zuo, you dey go single mother house. Instead of you to buy chocolate, go give the children. You want answer me? He say na him be papa. They no get papa. Is that a real man? If they no get papa, if they come my house without no chocolate, oh, not even sweets, but he wan comot, he dey expect money. Who was war? He dey come dey deceive una. Okay, chocolate for abroad na big deal. Chocolate na big thing when I go call the beg am for my children. Abi? Una never see my children. If una see my children, pikin go dey hungry una. Before he say make me get belle, he see my children. You no know say I get children before. When you go dey come house with children, they no buy chocolate. My bola wa gbe wa gbon. How we go dig a central? Lazy youth. Lazy youth. House wey children dey. Me I tell una from today, I go use am do short video put for my page. Proud Mom Gist TV 1. House wey children dey. Eh? If una dey go, make una use this opportunity pick. I think the man you who are. House wey children dey. If una dey go, say especially you last, you will spend 2 weeks with children without no chocolate or egg, all those children egg. 2 weeks. And you are proud, say, I come dey beg you. If you get sense, I need to tell you. Me need to tell you to for house wey children dey say you need to still make them dey happy. They still dey go, they still dey see outside, follow them stroll, follow them play. At least chocolate 1 euro now I wan beg Frank put. Take to Wamakon, 1 euro. You wan answer me? You say they no get papa. Your mama, me I punish, me I block this Toto sucker. Omoruyi, Douglas, Uwa, Ori, Yavo, Pono, Bokwo, Avu, Uta, Avo, Koro, Pono, Sioko, Koto. Centro. House where children dey. You no buy chocolate. I give am kpekus because of the 2,600. 2,600. 2,600 na I take do kpekus. 2,600 o. 2,600, 2,600, 2,000, Ogidoma. 2,600. 2,600. 2,630 euro. 2,630 euro. 2,630 euro. Na Frank take suck kpekus. Na I take suck kpekus. Yes, so you go regret am. Yes. Mommy Jore, please. I know the mistake is already done. You go so low, sha o, for your kpekus to dey woes like Frank talk. For your kpekus to be smelling. Is that the reason you hate Benin men? Despite say Frank na Shetro, me I no hate Benin men o. If care is not taken, na Benin man go still marry me no matter. Good one still dey. No be all useless like Frank. Ni ma yero. Cause we want my own ameroji. Nothing like you marry my own, I gotta speak the same language. Nothing like you marry, you and your husband dey speak the same language. No be you are useless. Na people still marry, they get peace. So people still dey come and dey testify say my husband good, na Benin man. If I say Benin men no good, no be all. So no one no dey come, dey cry. The good ones no dey cry. Na the useless one dey cry because they know say they no good. Paper na love. Papa, okay. No get papa and no, that time never happen, my sister. E don comot, e don comot, Alexandra. When e don comot, e come ask me 1,000 euro. I come tell am say, you dey come my house, you no bring chocolate. When e dey my house, you no talk anything, you no bring chocolate. You dey expect me to give you 1,000 euro. You dey expect money from my hand. He say they no get papa. Okay, Annie, Annie, Gabriel. No be all useless. Na useless one plenty pass. Centro. Man dey come, he say me come dey beg for my children, beg food for my children. Frank, Oh, na there you fool yourself. I go get money, my children no dey chop. Well, you know, na you first talk am. And dem go know say na lie you dey lie. My children, my children, my children. Ha. And my children, my own children, wey na because of the toxic godmother. If I tell you say na because of my children, say wetin man dey do, I no like am, make I just stay, take care of my children. Una no believe. Una no believe. Then I come dey live there, I get the money. Money, even my money wey I no give man, I no give my children to take care of my children. 'Cause dem curse me. Dem come dey beg you for chocolate. And I mean with 5 euro. If you buy chocolate 5 euro, house go full. House go full. He say me come dey beg am. Na what? Na something dey bring. Ha! Una no get sense. Una no get sense. Thank God say you know me, Benedicta. You know me for Belgium. Ah, God go bless you. God go bless you. God go bless you. Okay, but now dem come come out yesterday, dem bring my children down. My children is well mannered. Okay, the day don break now, dem suppose don take breakfast. My children no be those children wey dey do nyaga, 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 nyaga. Una don see dem for this live video. Man no dey this house. Dem dey downstairs, coordinate theirself. No, my children is not like that. People dey call me say, "Ha, your children good o. Dem no dey disturb you." Me, I no fit come live video tey like that o. My children is not like that. Na me dey do am. If I can position a man, who be that children wey I no fit compose? They are well mannered. If my children wake up, wey Frank dey here, dem go come, dem go say, "Latese, you see am?" If I never wake up, go downstairs, my children no dey come my room. So tell me as the Frank come say, come take dey duduvaga me for in the presence of my children. Yesterday night, I talk this one. He say, come dey duduvaga me in the presence of my children. Come change everything. He come change everything. He come change everything. Yeah, I also go now. I wan comot now. Frank, come and tell the world how you take tell me say Atiti duduvaga Ijore. You tell me, I go tell you. How many times you take talk come out, I go still bring another one. Ojo wey, go and beg your baby mamas. Make you people stop following one single mother to another single mother because of paper. You even tell Frank say na paper you come find, say dem no give you paper for Italy. Say you no get paper for Italy. Una no dey follow woman because of paper. Una dey follow for love. Love is beautiful. Love is beautiful. Odion wey, Odion wey talk show. Go and take care of your child in Italy and go back to your wife. They will give you paper in Italy. They will give you paper. Why you just bomb? Why you are turning her to single mother? If Frank you turn up, or move in Nigeria, or mama, or move Italy, or mama, no move, or move, mama, mama. Yeah, yeah, mo eje kan, mo pa ma mo eje kan. He said to mo pe aye kan in the mighty name of Jesus. Every spirit in aya mo pe aye kan we wepo. Ne gele le ne. Frank, go and take care of your children. Okpa no gbokwo keke ko amo eje kan. Okpa no threaten okwe life, I report eh. So, Frank, go and look for your child before you refer to my kids. Go and look for your child before you refer to my kids. They are with me. I'm going downstairs now to clean them up, bath them, brush them, take them out to stroll around for morning fresh. Ogwevo. Ogwevo. They don wake up. You know say children, eh? Time when they take they go school. My children, my son, they enter Wednesday and Thursday, Wednesday and Friday. My son enter school 7:15 for mathematics. So they don dey used to wake up 6, 7 o'clock. E don enter their blood. Imagine pikin wey dey wake up, even if they dey holiday, next week na Monday, they dey start school. So pikin wey don dey used to morning wake up, e don enter, they always dey quick wake up. You no understand? Because e don dey used to am. Even me, I dey wake up 6 o'clock, e don dey used to me. You no understand? So all those ones say pikin dey, I wake my children up. Well, which I tell enter this video, no be around 7:30 abi something. Wetin be that time? When people call me, and na up I dey, up, my children dey down. Una see them here. So I no be that mother wey useless. I no be that mother wey no know say, you no know principle of pikin. No, I no be him. I'm very different from wetin Frank dey talk. Forget say I made mistake of my past. You no understand? Pray make you no jam ogbomagbe destiny. Like Frank, as you wan come still do me. Document love everywhere. No real love for Jemmy. No real love. Italy boys don come here, come spoil Jemmy finish because of fake love. Turn all women to single mother. Desperation people. Like the way Odion wey talk show for France. See come Jemmy come turn woman to single mother. You don turn one to single mother for Jemmy for Italy. According to Frank Odion wey, no blame you o. You don turn one to for one, one don born boy for you for Italy. Because of paper no come out, you go come Jemmy. You wan come take Aduro to turn another woman to single mother. Mona change. Mommy Jore, stop sharing your kpekus. You no understand? If you dey craze, I go take my tablet. I no dey take drugs, but I no dey craze. Mommy Jore, please. If na because of attitude you take dey insult Benin men, abeg, forgive him. Okay? Forgive him. It's a past. You don already marry. They say the man wey you marry say na out of frustration na you take go marry am. You no understand? Keke na guy who oya marry am. Say he never even marry you. I know say na Frank tell me o, no be me talk am o. So Mommy Jore, yes, so why I go use money play with person? He tell God say you know. Ah, my kpekus expensive for 2,600. Na Frank take lick my kpekus, lick, lick. Mwah. Osi, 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 oh, baby, come for my mouth, baby, come for my mouth, baby, come for my mouth, baby, come for my mouth. Baby, come for my mouth. Baby, come for my mouth. No understand? How you do Tana? How you do Tana? You no do. You know, we never dey say, we may also recon, or recon, or recon. That's why we care you too when you size, eh? 'Cause in my year also, in my year we put to pack, eh? In my year also, in my year big bag, we ma rough, eh? You will not recon. Paris, Paris. Yeah, if they say I lie, make they go bring Ojuju paper. Atiti Duduvaga Ijore. Atiti Duduvaga Ijore. Ọwọ́ náà ga mi, ọ̀nà ga mi, ọ̀nà ga mi, ọwọ́ wee uvu, ya kwa. Atiti na le. Fine. No be me talk am na wetin they tell me. Na wetin they tell me o. If they say I lie, make they go bring Ojuju. Osas, or Atiti go just come lie for Frank, say you no fuck Ijore, go say you fuck am. Mona, make they go bring Ojuju. Now na tell me whether na true or lie. Make they go, make they go bring Ojuju. If they, wetin they want to deny this thing na Ojuju. Atiti Duduvaga Ijore. Atiti Duduvaga Ijore. Atiti Duduvaga Ijore. Imomi Ijore. Wa talk be ya mutayo. Una go dey talk say Frank. Ah! Atiti Duduvaga Ijore. I no lie. Una bring Ojuju for me, I go answer. I go answer. If na lie, say Frank no tell me, make Ogun kill me this morning. I never brush. I wan go brush so. Yes. If Frank no tell me, make Ogun kill me. Frank tell me, una say na lie, na Ogun go kill una. I dey lie, come lie for that expensive lie. That expensive lie. Now I wan come lie. Now I block this Maxwell. Totolika of Association. Totolika of Association. Eh? If Frank, if you not tell me, go and bring Ojuju paper. Ati, Mister Atiti, dosaga me o. When time I was not there, ya inya ni na we ya atani, dosaga me. I don't give a fuck. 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 We call him on ya record ne. Many wa fiele le ri uwa. I don't care. Many wa fiele le ri uwa, we no do wa me atamu wa. Ni wa make na mi record ni wa do akpe. Because me wa hi. And we cannot be wa he wa lagi. I'm a content in wa. I'm a content in wa. Shut up. You don't know wetin happen. Insult her be na because I carry Sarah video when Sarah take insult her. Na im make her come provoke, come give me strike. She no want me I dey carry her enemy video. You are okay, gbogbo una no know wetin happen. I no carry her video insult her. I carry, I only write Sarah blast Ketekia. I no insult her. Na Sarah video make her give me strike. Sarah video. Say that they insult her, I come carry the video. Why I go carry her enemy video? Like the way Oviekia wife dey talk say Lizzie carry person video wey dey take insult her, come dey insult Lizzie for YouTube. Una deaf? Una deaf? Una no know story, una go dey talk. Kane Banusu. Kane Banusu, I wan talk. People talk, I wan talk. People talk, I wan talk. People talk, I wan talk. Shine. Shut up. Stop lying. She first say, see Frank Victor here where you no get, you no fit. I sleep well. You yourself, you know say I sleep well, idiot. Now you no fit sleep. Because if you're normal, why you dey lie say Frank Atiti fuck Ijore, Frank Victor, Ozuo? May I block you yourself, idiot. Alaloe. Totolika. I sleep well. Wetin be time? Tonight. Now I no fit sleep. I no fit sleep. I wan go bath. I wan go bath. May I bath, may I come out, carry my kids come out. Ah, sperm donor. Imagine sperm donor talking to me. Imagine sperm donor talking to me. Imagine, but better Gbola, they no cry about am. Ama ewe Gbola, e Gbola ne tuwen. Small Gbola. Oviekia. Ama vie yekia ne nokwa. Oviekia viechi. Wa worry ya. Atiti, why do you to vaga Ijore and dump her? Mona dey respect our women o. Frank, if you say you no tell me, go and bring me a pepper. Go and bring me a pepper. Ya kwere. Even if, as I dey sure reach, if they bring me a juju pepper, I go answer. Money wey I still take bring that juju pepper, I go return am back to them. If the juju pepper na 50,000, I go give una 500,000. If I win the case, say Frank fit swear say you no tell me. Eh? If Frank fit swear say you no tell me, I go return the money times 10, 500,000 I go give una. You no understand? Na me talk am. Mommy Ijore, if really say Atiti no really do vaga you, Gary Pepper kume. Make Frank go talk say you no tell me. I no delete the comments. I block am. I only block am. Okay, I dey lie. I come come out. Ijore, wetin concern am concern me. Wetin concern Atiti concern me. Wetin concern Atiti concern me, okay. Wetin concern Atiti? Me and Atiti get problem. I don already tell Atiti yesterday. Say, see wetin Frank tell me. When Frank, the time when Frank come dey talk rubbish about Susie Susie. Say I receive call from my own house. House wey him name no dey. He come come out, go tell Susie Susie. You no understand? And he come come and go dey tell Susie Susie say, as me and Susie take get conversation, say you say me I no talk. Na only one sabi talk, abi? Na only one sabi talk. Me I no talk. From my own house, I dey receive call. He go tell Susie Susie say, Susie Susie come come, he come dey do vaga me the present of my pikin. He come dey do vaga the present. I go quiet, 'cause I be old. Wa de ye ke aboso. I don't know who I know what ye ko. So people dey dem mumu, dem for their mind, the lawyer. No be lawyer, na stupidity. Atiti to do vaga Ijore and Frank tell me say Ijore kpekus dey smell. Ijore, why you no dey wash toto? Why you no dey wash toto? Na Frank tell me o, yari ebe bogume. We omadu to vaga we. Owi emadu to vaga yari ebe bogume. The pepper, if a Frank fit swear say he no tell me say Atiti do vaga you, say Atiti no really do vaga you. Say you really sure Atiti no really do vaga you. I go pay the money. Don't tear boy Atiti ma ho. Ijore una gele latinya do eba tie boy of the public. The bebo gume ya tie boy Atiti ma gele o we. I will give you 500,000. Any amount you spend, I will give you. Well, you go ruo, ya you go ruo me. Imagine to have in sene. Fine, we uri property obebo. Macho, if you help me achieve every time, Muzengbe, I tell you. Ka yi go ruo me gbe. Wa e wa Atiti ma gele o we Ijore. The bebo gume. And they don settle. We are here with Atiti ma gele o we Ijore. The bebo gume. The bebo gume. Bring ojuju paper. I'm very sure of what I'm saying. Wa e we Atiti ma gele o we. The bebo gume. Any amount you can achieve, I can achieve it double without calling fans to support me. Yes. Any amount you can achieve, I can achieve it double without begging to support me. Jore, we give me ishale chukwe ma. Bring go the tie bojo we ima we Frank tie bojo Atiti ma o we. Tiejo, we Atitima gele uwe. Do tie bojo we Atitima uwe. Do tie bojo Atiti ga gele ome da da da. Do tie salt and water yo. I'm very sure of what I'm saying. And I'm ebo me we ni me tie, itie. Aduna ri ebe bogu mi go ya nu we se, I will pay. I will pay. Ijore, na dianu do challenge me. Na dianu do de be bogu me we Atitima o we. Ya na dianu ya ri be bogu me we Atiti agele o me ta ta ta. Na dianu do te nu do te boyo. Na dianu do te boyo. Ye be bogu me bo no ati o because anybody can swear. Ye be bogu me. Atitima o we. Wa ba ye be bogu me we ya nu lo. I will pay even if na 5 million. Without calling fans to support me. Try it. Ye be bore. We Atiti agele o we. Atiti agele o we. Mene ro wodo. Mene single. Wa we Frankie no do love him away for 2,630 euro. Atiti always jore for free. So, Mr. Atiti, I mean, we are blame you. Go and blame your friend that you leak the secret to. Not me. Okay? Not me. Go and blame your friend that you leak the secret to. Go and blame your friend that you leak the secret to. Go and blame him. Not me. Because uta me maya gi ohun. Eba ni bia ewu nu egwe. Ose dano. Ose dano. Ose dano. Eba ni wana ewo se dano. Ijore, I challenge you. I challenge you. Atiti Ragele. I'm very sure of what I'm saying. Wa weti bata. Challenge me and bring ojuju paper for me. Otu o wana tula se yo wo he. Okay, Purity don first talk am. Why people come dey talk say, you see Purity, he say Iyore don first talk am say he with Atiti don first date. But who Atiti no no ya ta mi ne, no ta mi Frankie, ne Frankie ana here. Me ma te hon. Me te hon. I know before. I know before. Osedan. Osedan. Imagine me, I receive Susie call. He go dey talk am for live video. O ma beg everyone no talono. Una expect me to quiet? Una expect me to quiet? Una expect me to quiet? Una expect, okay, yeah, Osas, you don see am now, say I no lie. Osas Agbon, you don see am say Atiti relate to last time you yoro way. Ubero ore gele to last time you yoro way. When the Frankie yatama, when yatama, no matter what way, or what to last time you way. Awe no mi ever form the social media we go ma gbon. Ko ma ewe, no ma ewe kon pa, iye spend ya, iye spend ya tutu faka e ne. Iye spend ya tutu faka e ne. So you know. You see, I say no be lie, they talk, Osas Agbon, so they talk, say I dey lie. So Frank, talk less. Atiti adopotama, ma ya ke won, or trust you. Or trust you, when we tell logo me na na, edu tamu me gboto na Atiti. O si na ta to wa we gbe mi. Wa we gbe mi. When ene na ya fun we gbe, we na la janta tale no se. Come call ni receive kene Susie je. Because e ko Susie ni receive, una go change e we, u yo bo pio me nwe, u yo. O ma na receive ko na yo bo pio me nwe, ahwe ya e. Awa be you are. Awa be you are. Awa be you are. Wa kpogo agun a. Alalue. Ala ni ale single mother ya kia wa ya tu you onu. No wonder they were na gba too much kpekus water. Too much kpekus water. Obun gbegi ma. Awa la lo ko e o. Men, awa la lo ko e. Na your wife is supposed to la lo e. No be say you just dey lick out every woman wey you come across. Na your wife is supposed to la lo e. Na only your wife is supposed to la lo e. Now you, when you dey work, now you dey here. Okay, no mind now. Me dey come on Ijore there also. I tire o. I no know why my own come different. My own knacking of 2000 wey dem still pay me put o. Eh? My own knacking wey dem pay me put 2,630 euro. Come different for Ijore o wey dem knack for free. Speed put. I tire o. At least my own dey expensive. You know what though? Eh? Ti no what na with your you have any fear where you are. Ma fear where you are. Ma fear where you are. Ima pay jo. 2,600 euro ya la lomo e. 2,600 euro ya la lomo e. Abeg me, I go take care of my children. Frank, I dey come for you to analyze your video finish o. This is just, oh, I know, I'm, listen, my people. More una no look me like bad person. I'm a very good person. I no come out first, come dey talk to Frank. Dey talk everything wey we do, hide everything wey he tell me. But he no see something talk again. Just go, video wey e for lie to for my head. I come out, come analyze am, talk where truth dey, as e take happen. He come come out, come dey lie. Okay, I receive Susie Susie call for where e dey. No be house when I tell I receive call, if una dey think. If I dey receive person call, my person dey, they no hear. Wetin come make Frank come come out, come dey add sugar, add lie, dey talk, dey bring my children down for public. Una expect me to quiet? Una expect me to quiet? Una expect me to quiet? No. I have to clear the air. Where truth, any video wey e do, even if na 10 video e do, I must come out of the air to clear the air. So make e continue fooling himself. I must defend that video. And it's giving me a great content to talk about. Okay? So I no get problem. I no come out first to talk to Frank. If anything wey e talk, I go still come out for am. So all the video wey e dey do, I come out, come dey talk where truth dey, where lie no dey. Person come, no let person publish your name for here. You no come out on public to defend it. It's bad. Apostle Suleman, as e popular reach, if person talk bad of am, e dey come out to clear the air. So I have to defend myself. If person wan try to spoil your name, don't quiet. You go always spoil your name. You dey do am too good. People go dey tell, if friend and fans dey tell me to rest because they no want me to disgrace am. But then they go there, go dey listen to him lies. So tell me why I go quiet. You no understand? Man wey dey lick kpekus, dem make una dey lick am with respect. Dem no say dem no dey lick kpekus. But make sure say you get one woman wey you like. No be all woman wey you do, na you dey lick their kpekus. I go use am do special video. Because you no know get infection. You no understand? No be all woman. I go use am do special video. And if I use am do video now, they go say, na him I dey talk to. Whereas, na advice I advise men. Na advice I, today na I go do the video today. Na advice I wan come advise our men o. Make dem no go dey give una wife infection for house. No be say you dey suck kpekus, suck kpekus, dey go, you still go house, you go kiss your wife. You no know say you just go suck kpekus. Women, before una kiss una husband, say you no gree come house, make una dey smell him mouth o. Me, I get shame say he suck my kpekus. Sonia, who was war? Kpekus, you no know say e sweet to suck before? If una dey suck am with respect, I go beg you are. I go beg you are, Sonia. Tell me say you no enjoy am. Yes, I be Urhobo girl, Bella. Well, mama so Urhobo. Urhobo, Edo ma. I be Urhobo. I agree. I be Urhobo girl. Are you, person who get sense no go pray to even come for Benin. 'Cause who am I? I want more. I want man love your coco, that tell me no love your coco. No be all men, some men dey lick with respect o. I be confirm Urhobo woman. This one na Frank fake account. I know Frank fake account. Na him fake account be this. Bella Gold. I be Urhobo, I agree. Urhobo men no dey fool yourself the way you dey fool yourself, Frank. Urhobo men no dey fool themselves the way you dey fool yourself, Frank. I know your fake account. Na your fake account be this. Yes. You get respect. Now you come out, come dey describe woman kpekus. You get respect. You be real Benin man. You get respect for Benin men. Now you come out, come dey describe woman kpekus. You dey craze. Your family no dey watch you. You know whether I get family. I go beg you are. Your family no dey watch your comment. I beg me, I go take care of my children. Frank, stop licking kpekus. Ijore, please live a good life. Be a point of contact to your fans. Practice what you preach. You no understand? Me wa be onge te Frankie. Atiti wa be agba konjo. Frankie, wa gu to ge. Wa to wa sile wa. All Benin no be the same o. All Benin no be the same. All Benin no be the same. You no understand? All Benin no be the same. So my people, let me go and take care of my golden kids. E Frankie, ya go over. Go and take care of your only child. Don't stop. Go and look for your sperm donor. Go and look for your sperm donor. Alalue. Idiot. Mommy Jore, stop o. You don give your life to Christ now. Please, no let people, those people come dey spit for your kpekus, go dey talk am the way they take your kpekus take dey worse o. No understand.